Nagaland ULB election te contest kuribo nimite aji Seko Takro to tai laga candidature declaration kurishe, Chumukedima Ward 9 pra contest kuribole. Intending candidate Seko Takro pra khushi ki juti tai ke elect kuri dishe koile, tai hosa kam kuri kena bhal example dikhai kena Ward 9 tu ekta model ward banabo khushi. Abi details sabo reporter Adona logote. Nagaland te 20 sal piche te ULB election tu kuribole announce kura piche te itya sob Nagaland colony wards te tayari kura shuru hoi jaise. Aro moikhan jana nisna etu tayari kuri kena aha khali 7 pra nomination tu file kuri kena date 11 tak jabole laga ase. To itya yate Ward 9 Chumukedima te intending candidates tu Seko Takro ase. Tai bi aji tai laga candidature declare kuri kena ULB election tu loi kena jabole laga ase. Chumukedima te 11 wards ase aro charta wards tu women reservation dali kena ase. To itya takhan etu candidature program, candidature declaration program tu jabole ase. Etu moikhan itya jaina sabo aro etu opor te bi moikhan candidates, intending candidates logot te bi tai laga vision hoile bi moikhan etu hudi kena jabo. Ahibi, itya moikhan candidature ke bi kotha kuri kena program bi apni khan ke details dikhai dibo. Sir, apuni kuntu ticket pura contest kuribole bhabana ase? Ticket to itya depend kuri ase, apni khan center la government bi itya form hua nai. Itya thik etu karne etu olop rukhi kene piche te janibo kune janai dia ase. Mane hoile bi apni ki laga ticket loi na contest kuribole bhabna ase apni? Contest kuribole to itya ruling laga hi bisaribo. Etu ase, ruling laga hi bisaribo. Ami khan jiti kene opposition te thaki jaise koile to, power te thaka nai koile to, ami bhabana, ami la vision khan thakile, bishi dangor thakile bi, eku kuribo naparibo. Ami development, ami ki ki kuribo koile bi, power te na thakile to eku kuribo naparibo. Etu karne ruling la to bishi important hoi jai. Thik ase, sob apni ekla nohobo, intending candidates khan bi tahan la vision tu sob manu bi koi kena jabole la ase. Apni laga first priority, judi apni ke elect kurise, select, judi apni ke elect kurise koile, ki priority first dibo apni la Ward 9 te? Ami khan ward te to alag nohoi. Sob jaga te bi enika ase. Rasta, drainages to very important. Ami khan yate, ami khan bitor te thaka khan hi janibo. School bacha khan, kiba rainy season, ita season te fishery nishina hoi jai rasta bi. Hoile bi Isor morom pra, Isor la ichha hoina khara hoi kene, ami khan la voters khan laga blessing pra khara hoise koile to ami resources ki available ase, etu pra ami khan first rasta, drainages, aro scarcity of water, tate ami focus kuribo mon ase. Ami etu karne hi ami yate aji khara to dhun manu, para manu karne khara kura nohoi ami yate. Underprivileged khan, napara manu khan, awaz napuncha khan, etu karne khara ase. Aro ami etu kuri dibo, etu kuri, star moon promises to kuribo napare. Hoile bi ami la capacity te ki ase, etu to ami ji hoile bi tahan ke dukh sukh te bi ami sabo, ki hoile bi kuribo, kune janai dia ase. Acha, last question. Nagaland te tu notun kotha nohoi, mukh pra tu koi thake, hoile bi action na puncha hoi jai. Apni ki la category te ase, ki la category te ase? Moi yate practical, 100% practical ase. Aro ami etiya youngster ekta ase. Ami etiya aji misa koine jaise koile to, ami 5 sal nimite misa koile to, ami Isor morom pra thik thak jinda thaki kene, namuri thakise koile to, ami nijor, ami hosa kotha te thaka nai koile to, ami nijor, ami laga future hi biya kuri ase. Manu pra ami ke sale bi, "Etu ase to misa koa manu, etu ase to false promises dia manu." Ami eneka manu ekta bi, kitia bi etu dagi to bukhibo mon nai. Etu karne ami to ki ase, etu hi thakibo kune janai dia ase. Moi khan aji moi khan la Ward 9 te etiya Mister Seko Takro, tar pra moi khan laga ward morom kuri kena, moi bi moi khan laga ward karone moi bi khara kuribo kurina, moi khan laga ward age te loi jabo, moi khan bi dusra ke compete kuri kena jabo koina tai bi decision loi kena aji yate declaration dia karne tai ke bi bishi thanks dia ase. Moi khan after 20 years, moi khan etiya moi khan ward election hobole laga yate time ani di ase. Etu pra moi khan ward khan ekta bhabana thakibo laga toh, moi khan candidate ke select kinika kuribo, kinika elect kuribo, kinika moikhan vote dibo. Moi khan laga vote ekta pra moi khan la leader choose kuribole la ase. To ward 9 te moi khan bi leaders kinika lage, etu nijor pra jani kena ase. Moi khan poisa pra nohoile bi manu pra convince kuri kena moi khan laga vote khushi khushi nidibo. Hoile bi moi khan laga mon bhitor pra, moi etu leader ke choose kurise koile toh moi khan laga ward age te loi jabo. Enika bhitor laga mon pra moi khan choose kurise koile toh moi khan laga ward age te loi jabo. Hoile bi manu pra koa laga nohoile bi poisa pra apni laga vote bikri kuri na nohoile bi manu laga kotha huni na apni vote dise koile toh moi khan laga ward toh 5 saal andhera te thakibo. Etu pra moi khan aji yate kobole mon thaka toh, moi khan la ward khan aji moi khan pra date June 26 te moi khan la vote di kena kun moi khan pra elect kuribole ase, etu moi khan 5 years ta laga under te thakibo. Bhal din, biya din, sob te moi khan ta laga under te thaki jabo. Etu time te apuni pra, moi pra, tai ke jai kena moi khan modot mangibo para nai. Nohoile bi tar pra eku bhal kam kuribo para nai koile toh moi khan la ward bi loss hoi jabo. Etu pra moi khan candidate choose kura time te moi khan laga inner heart pra wisely moi khan pra choose kurise koile toh moi khan la ward bi dusra nishina age te jabo de koina moi etu bi khata pra koi di ase. Etia moi khan la ward toh bishi shanti pra thaki ase. Aro aji pra lui kena moi khan 26 tak etu laga atmosphere shanti pra maintain kuri kena voting day tak moi khan candidate pra loi kena moi khan voters khan sob ward 9 la kiman ase sob pra etu maintain kuri kena moi khan etu polling day tak peaceful atmosphere tu maintain kuri kena eku jhamela nokuri kena etu ward election tu khotom kuri dile moi khan karne sob pra blessing etu hobo de koina etu bi ekta janai di ase. Lastly, moi khan ward 9 la naam pra moi khan la intending candidate ke all the best and success janai di ase. Thank you. Ward 9 chairman hua para ami ekta duita points kobole mon ase. Ami first point kobole mon thaka toh election. Election koile toh ki election hoile bi, MP election hobi, assembly election hobi, ki laga election hoile bi ahibo jabo. Ahibo jai jabo. This time, after a gap of 20 years, ULB election loi ase. Election aha para ami khan ward nabhangibo de. Ami khan ward, ami khan nijor neighbors khan ke, nijor bhai kokai khan ke, nijor apni lota ase, apni ao ase, apni sima ase, eneka nohobo de. Election te manu khan ki ki bishi koile bi, this time election toh ami khan nijor ward laga election ase de. MP election bi nohoi, general election bi nohoi, assembly election bi nohoi. Kintu ami khan ward laga election ase. Sob manu etu mon te rakhile bhal hobo. Etia ami khan ward council khan para toh bishi kosis kurise, bishi epane hoile bi, epane hoile bi para tak toh ami khan kosis kurise. Kintu election hua para election te ami khan kun ke bi mana kuribo napare. If they are eligible for, from criteria to eligible ase koile, any person can contest. Etu nimite ami khan council para etu hi chabi, etu hi ward nimite etu chabi eneka laga decision thaka nai aro kuribo para nai. Kintu election hua para Ahibo jabo election nimite ami khan laga word naphangibole sob manu mon te rakhile bhal hobo. Ami khan election nimite ami khan neighbors, ami khan jhagara baji nahobo nimite sob manu mon te rakhile bhal hobo koi kena etu ekta koi di ase. Number 2, ami kobole mon thaka toh policies of government. Ami khan sob manu nijor pusti ase, nijor town ase, nijor district ase de. Ami khan sob churi kena, nijor pusti churi kena, nijor town churi kena, nijor district churi kena ahi kena, here we are together as colony. What? Ekta mili kena thakibo koi kena ahi kena thaki ase de. Government la policies to election ase, apni khan ke jhagara kuribi. Lo, poisa dibo, etu loi kena ki ki kuribole ase, kuri kena jhagara kuribi. Apni khan majote gossip kuribi, enaka laga nohoi. Kintu government laga policies to ki ase? MLA minister khan para ami khan laga kitchen te, ami khan laga ward te, ami khan chutu colony te ahi kena sob sabo na pare para. Hoi, apni khan ward khan bhal candidate representative, apni khan laga representative ahibo dibi to. Ahibo di kena apni khan laga dukh sukh ki ase, pani bhal nai, rasta bhal nai, electrification bhal nai, nala nai, etu khan ke sabo dibi to, koi kena government laga policies to etu ase. Nohole ami khan ke jhagara kuribi koi kena election ahibo dia nai de koi kena etu bi ekta apni khan ke mon te rakhibi koi kena koi ase. Ami ekta kobole mon thaka to, Ward 9 Council para 17 May 2024 te signatories ase 28. Sob colony te chairman khan matise, executive khan ke matise, youth khan ke matise, ami khan sob mili kena resolution pass kurise. Resolution pass kura to ami khan etu nishina kurise. Ami ekta duita points apni khan ke kobo. Common platform ami khan 15 of this month yate para general candidate sob ke common platform organize kuri ase. Etu time te bi aji aha nishina apni khan sob ahi kena witness kuribi de koi kena etu bi council side para apni khan ke request kuri ase. 15 etu mohina te hobo common platform. Etu time te sob declare kuribo, etu time te sob nimite candidate khan ke sign kuribo dibo. Hoile bi, eni jani thakibole nimite ami khan ekta duita resolution pass kuri kena ase. Dusra numbers khan to three candidates ase etia present, sob para qualified hua para ami puri kena nadikhabo. Ekta duita etu ase that no candidate party shall resort to such election campaign appealing the elector to cast vote on the ground of caste, race, tribe or religion. Etu ekta ase. Next ase that the council strictly ban the opening of youth camp and strongly oppose the use of monetary incentives to sway voters within the jurisdiction of Ward 9 Chumukedima town. Ekta etu ase, ekta ase that the use of intoxicating liquor is totally prohibited. Furthermore, no party shall resort to supply, use of intoxication or substance such as alcohol, drugs, etc. within the jurisdiction of Ward 9 during the ongoing ULB election. Ekta ase that the council shall preserve the sanctity of the Ward 9 and its member for peaceful coexistence among the tribes and community to promote unity and harmony within the jurisdiction of Ward 9. Etu bi ekta ase. Aro ekta ase, the outsiders who is not bona fide members and whose name is not enrolled in the electoral roll of Ward 9 shall be strongly opposed to participate or proxy vote casting by the council. Etu bi ekta ase, ekta aru last ase, that any candidate not abiding the Ward 9 Council terms and condition and found indulging in any malpractices such as bribing of voters, using threat and forces, and disturbing peaceful environment of the ward shall be dealt with extreme step of action by the Ward 9 Council and specified to be corrupt candidate and stand for non-cooperation. Koi kena signatories, etu ase signatories 28 June para ami khan 17 of May 2024 te decision loise. Tate ami ekta mon te aha toh, especially election time te outsiders ahi kena yate loving citizen, loving ward members, manu khan ke, bona fide members khan ke disturbing kura toh, that is not acceptable. Kun ase najani kena, kun jaga para aise najani kena, ami khan laga right tu chingi kena, tai khan khushi kuribo koile toh, ami khan council para toh allowed nai de. Aro etu nohobo nimite apni khan laga sob laga support lage, etu bi ekta koi di ase. Ekta ase, youth camp khulibo nadibo. Kun candidate youth camp khulibo, administration khan para bi pon ase, council ami khan para bi pon ase de, koi kena etu bi apni khan ke janai di ase. Ekta ase, mudu khabo di kena, drugs khabo di kena, khushi mushi kuribo, lo, mudu khai kena apni enaka kuribi, drugs khai kena enaka kuribi, koa nohoi, candidate para. Kun para bi enaka koa nohoi, kintu kha piche te ki hoi, etu tu sob manu jane. Etu para drugs, alcohol khan candidate kun bi etu nocholabole ami khan strictly ban kuri ase. Sob manu etu mon te rakhi kena chaile bhal hobo koi kena, lastly, on behalf of Ward 9 Council, apni khan sob ke salam aro thank you for coming on this occasion. Thank you. Ami yate aji khara kura toh ami laga tribe, ami laga bosti represent kura karne gusa nohoi. Ami yate businessman ekta karne gusa nohoi. Yate ami politician ekta karne yate ULB election gusa nohoi. Yate ami Ward 9 laga bacha ekta karne, Ward 9 laga bacha kurine ami yate gusi ase. Yate etu ward toh, Ward 9 toh ami laga, ami khan laga bosti, ami khan la family, etu kurine hi ami yate gusi ase. Etu karne ami etu toh yate khara kura toh, ami election etu ja toh, ami toh khali face hi ase. Kam toh apni khan hi ase de. Apni khan la icha, apni khan la advice, apni khan laga khushi para kam ki kuribole bi, apni khan la icha para kuribo. Ami toh khali face hi ase. Ami khan alag nohoi kene, ami khan laga ward laga fund hoibi, ki ki hoibi, etu public laga property toh kitia bi individual, private laga property hobo nadibo, private laga pocket te gusibo nadibo. Hosa para ami khan ward laga saman ki hoise koile bi ward laga te hi utilize kuribo, dukh sukh manu bi ward laga ke hi sabo. Etu karne ami toh yate aji khara kura toh etu karne khara kuri ase. Aro ami laga vision, ami laga manifesto toh very simple. Ki ase koile toh, Isor ke sobse age kuribo, transparency, honesty, etu hi ami laga sobse age kurine yate ami khara kuribo laga karne ami la vision toh koi dia ase. Aro alag nohoi kene ami khan changes anibo laga toh kotha bishi kure, hoile bi mon para, mukh para hi ami khan change laga toh khotom hoi jai. hat te napunchi jai. Etu karne hosa laga change anibole ase koile toh hosa right person ke apni khan hi prarthana kuri kene right person ke hi vote kuribi koine janai dia ase. Ami khan koi thaka nisna, war is young men dying and old men talking koi thaka nisna, ami khan buhi kene kunba kotha kura bo, mura toh youth khan muri ase ajikali. Ajikali youth khan addiction, alcohol addiction, drug addiction, kisim kisim laga addiction bishi hua ase. Ki karne? Ami khan right person ke vote nakura karne, ami khan puila te galti kuri dia karne aji itu laga fruits to ami khan aji kha ase. Itu karne ahibi na, ward ami khan itu chutu ULB election hi ase. Hoilebi yate para changes ekta to anibo to koine, yate para shuru kuribo ami khan koine apni khan ke challenge kuri ase. Aro alag nohoi kene ami khan purana, itu same continuation te purana time para hi ami khan favoritism, ism laga corruption, itu laga bimar virus to ek sath mili kene aji moikhan khara kuri ne itu bimar to hodai karne hatai dibo koine apni khan ke challenge dia ase. Aro last but not the least, ami khan ward 11 ase yate. 11 ward te ami khan na ekta ase, itu karne itu ami khan la ward to role model, ward 10ta laga role model kuri ne, example ekta kuri ne, hosa para bi manu kam kura laga manu ward 10ta ke bi ami khan ke sai kene inika ward hobo lage, inika manu hobo lage, inika public hobo lage koine tahan ke bi ekta example ekta kuri kene changes to anibo, ahibi kuri kene ami khan ke janai di ase sob ke bi. Aro ami khan jungle ekta to ghas ekta para banabo napare. Itu nishina changes anile bi ekjon manu ekla para change ketia bi anibo napare. Itu karne ami khan sob mili kene ahibi, ekta kuri kene changes kua to hosa para ani kene hosa para bi sapna te bhabana kuri thaka to reality te sabo paribo koine janai di ase. Ami laga speech to yate para short koine khotom kuribo. Long live Ward 9.